Naimbaga bigat tayo aming kakabsat, kat maawis tayo nga tumakder, ti awis ti panagdaydayaw. Imayak o apo apasalakniban ti sidong mo, di mo kadi ipalubos apan nakaparmek mo. Gapo tanalinteg ka, tulungan na ken alawen nak. Wen ipangag ken isalakan nak. Sika kuma tinatalged a bato a pagkamangak, natibker asarkidkid amang salaknib kanyak, ta sika ti kamang ko, sika ti salining ko, ispalenak o Diyos, ti panakabalin dagiti nadangkes, ispalenak ti ima, dagiti nadawel ken managdakdakes. Sika o Apo Diyos, ti ayan tinamnamak, manipod kinaubing ko, sikan tinagtalkak. Sika tinagtalinaek ti unos ti panagbiag ko, sinaliknay banak manipod panakaayanak ko, idaydayaw da ka iti amin at tiyempo. Agkararag tayo, manakabalin ka manangayat mi nga Apo Diyos, umay kami ken kay nga aldaw, nga addaan ti kinapakumbaba iti puso mi, tapno idaydayaw da ka ken padayawan tinagan mo, ken agyaman kami amin ti ayat ken ti panakaawat mo. Ita nga aldaw, idaton mi ti panagdayaw mi ken agkid daw kami ti sire babaen ti Espiritu Santo, tapno matulungan na kami nga makaawat ti mensahem kada kami, amin nga babaen ti adipen mo ani D.S. Reverend Christine Atrero. Itid mo ti sirib ken kuana o Apo, bayat ti panagsauna ti sangwanan mi,
bayat ti pananglawlawag na iti saom kada kami amin. Agyaman kami met iti daytoy nga nasayaat nga agsapa, nga inted mo kada kami, gabuti bindisyon nga inawat mi ken gabuti panang ngay aywan mo kada kami tinapalabas nga lawas, nga si kami aming ket napigsa, ken adayo kami amin ti saggubanit iti bagimi. Kidawin mi met ti pamakawan mo kada kami, iti nagkurkurangan mi nga inaramid, napuutan mi man o Apo wenno saan. Agyaman kami unay o Apo Diyos, kit itinagan mo ti maitpadayag iti tingami, ti bayat ti maysa ken maysa kada kami. Dayti ti dawaten mi, tinabilig kinasamit anagan mo Jesus. Amen. Amen. Natin na santuan na surat, pulos, adikan to agbaligin no padasem nga ilimeng dagiti basol mo. Ipudnom idaket agbabawi ka, ket kaasyan na tayo ti Diyos. Maawis ti tunggal maysa kakabsat nga tarigagay nga si papakumbaba nga dumawat iti pamakawan ni Apo, ket idatag na ti biag na ken kana bayat iti naulimek nga panagtugtog ti organo. Agkararag tayo. O Apo, gaputi di agbalbaliw nga ayat mo, kaasyan na kadi, o Diyos ko. Gapu iti kinamanang nga asim, punasim kadi, dagiti basol ko. Ugasam, ang maminpinsan, iti kinadakes ko, ket dalusan na kadagiti basbasol ko. Itinagan ni Jesus nga Apo, ken mangisalakan mi. Amen. Amen. Maawagan nga ro dagiti ushers para iti building tayo.
Naragsak nga aldaw iti Apo, iti tunggal maysa kada kayo kakabsat. Good morning! Ken kastamet, kadagiti adda iti online, iti live streaming, iti Central United Methodist Church, na agdama iti Ilocano service, agyaman kami iti panakipasetyo, ket no adaman dagiti cellphone nyo, kidawik man iti panangi share and post yo, tapno dadupa iti makipaset nga kailyaan, ken amamutay nga Ilocano nga adda ti gimong dagiti Ilocano ditoy Metro Manila nang nangruna ditoy Central United Methodist Church. Ket agsapay la kumate agtultuloy nga ti ayat ni Apo Dios ti ipay na ti tunggal may sa kanya tayo, ket ti Pebrero ket isu ti bulan dagiti ayat, ket sapay la kuma mapno tayo ti ayat ni Kristo, ken kastamet kadagiti pampamilya, ken kadagiti trabaho nga nagibaunan ni Apo Jesus ti tunggal maysa kanya tayo. Ken kastamet tata ti Domingo tintay panaglakam iti nasantuan na sakramento ti komunyon. Kaya't kumet nga kablaawan tayo dagiti first timer, dagiti kakabsat tayo nga umuna nga gundaway nga makadwa tayo iti daytoy nga gimong tayo ditoy Central, kidawik man ti panagtakdiryo kakabsat. Dapat nagiti first timer tayo. Ayan, nagyamang kami. Ayan, welcome po dito ay Central United Methodist Church. Gyamang kami ading kidawik man kadagiti laiko tayo nga pakialay yung tuman nagiti naganda tapno kastagat makablaawan tayo kalpasan iti gimong tayo. Gyamang kami ket sapay la kuma nga ipakamuyo nga dati gimong tayo ditoy, ket sapay la kuma nga saan nga daytoy met ti maudi nga ken umuna ken maudi nga makadwada kayo ti panagigimong tayo kas maysa nga gimong ti Ilocano ditoy Central UMC. Ken kasnamet kakabsat dagiti adda ito online, ket kablawan tayo mata dagiti first timer no adda kanyayo dita kakabsat, agyaman kami ti panakipasetyo sa dino man ti ayanyo kadagiti naduma-duma nga paset nga lugar ditoy lubong, ken kasnamet ditoy pagilian tayo ditoy Pilipinas. Ken kablaawan tayo dagiti agkasangay iti daytoy nga lawas na manipod ti February 2 aging na February 8 kat into no tatab birthday ni iso ti panagkasangay ni Bishop Rubinel Estrella, ken kasnamet ken ni Mami Levy, adtaba ni Mami Levy. Ayan, gyaman tayo iso ti panagkasangay da. Into no 4 iso ni Kuya Elmer Lacerna, into no 6 ni Margaret Pert Asuncion, into no 8 kit ni Alrisa Beatriz Taclas. Ken no sa dino man pa siya sino man pa kada kayo kakabsat ti agkasangay iti daytoy nga lawas, ket kablaawan da kayo iti nangasat ken naragsak nga pannakadanon manen iti ken nainayon nga maysa nga tawen kadagiti bibiyagyo. Awan sa ni kapitan niya ang nakaumay. Ayan, birthday naman ti Kalman, te baro nga promoted nga kadwa tayo dito Ilocano service na Police Captain Rodrigo Pagarigan Jr. Yaman tayo ng madadtoy dagiti paset ti pamilya na. Ken kasnamet kakabsat nga unaik man dagiti daddo mga padamag into no Domingo maawis ti tunggal may sa kanya tayo ti clean up drive. So maawis kayo no adda iti no adda ti panawen nyo kas paset iti panagsagsagana panagdaldalos tayo dito unig ti iglesia tayo iti umadani nga 126 anniversary ti iglesia tayo, ket maawis kayo unto no Sabado iso ti clean up drive tayo. Ken kasnamet nga adda dagiti anniversary bazaar tunggal Domingo sa pulin nyo lang ni Ate Maria ni Sevilleja tapno kastagat adda dagiti kayat da nga makipaset iti daytoy nga bazaar. Into no February 14 iso met ti maramid iti mass wedding dito iglesia tayo, ket adda dagiti 10 nga kasarin tayo to paset ti programa iti anniversary tayo iti daytoy nga tawen.
Ken kasnamet into no 16, February 16. Sa payla kumatahan yung liplipatan kakabsat ko nga kay Ilocanuan nga isuti anibersaryo iti Ilocano Timpuyog Fellowship dito Central UMC ket may ti intay pa nang i-celebrar iti may ka 47th year ket maawis kayo amin into no 16 ket kalpasan ti gimong tayo, di regular nga gimong tayo ket adabasit sagana nga selebrasyon tayo dito Paris Chapel ket no kayat yung mati bingay kadigiti paraburyo tapno kastagat mainayon DJ na mainayon kadigiti may sagsagana nga makan para iti selebrasyon tayo ket sapulin nyo dagiti leaders tayo ni Nanay Sel, ni Ate Sol, ni Ate Marjorie, ni Fiscal kina Ate Melinda sa pulin nyo iso dalaing kakabsat. Ken kastamet nga into no 16 ket Wellness Sunday. So dadigiti basit lang massage dati check up nga na paset iti aramid iti outreach ti iglesia tayo. Ngem diyo liplipatan nga into no February 22 iso ti Family Day tayo kakabsat. Amin nga miyembro tayo, amin nga gayayat ken ma-affiliated member iti iglesia tayo, maawis tayo iti Family Day nga maaramid into no February 22 ijay Santiago's Resorts Event Place Pililla Rizal. So maawis kayo kumakakabsat ket adala basit nga bayadan tayo nga 300 pesos paset na ti 300 pesos ket iso ti swimming ken buffet, breakfast, and lunch kakabsat. So maawis kayo to sa payla kumat kaadwan ti Ilocano nga makipaset ti in charge iti 126th anniversary tayo ket dagiti gimong dagiti Ilocano. So suportahan tayo kuma daytoy saan kayo kumanga mapukpuka hangkay kumanga agab absent into 22 ket sangsang kamaysa tayo ket dagiti adati lugan na kakabsat maawis kayo nga pausar dagiti luglugan nyo nga napipintas. Ayan, tapno kasta ket ada pagluganan tayo nga makilugan kas pangarigan ko dagiti adati awan ti lugan na. Gim adati nabulod tayo nga bus EJPCU ngem 50 lang ti kaya na nga ilugan. Ket amin dagiti services tayo agiinnon na da ijay palista no sino dagiti kayat na makilugan ijay. So dagiti kakabsat iti intay aramid nga santay kumang lipatan. Ken kastamit kakabsat nga the anniversary tayo ket into no March 16, 2025. So joint service daytoy iti 126 anniversary ti Central ket mangrugi iti oras ti alas 9 iti agsapa. So ket ti speaker tayo ket ni Congressman Bienvenido Abante iso ti may pastor iti Bible Bap dito Santa Ana. Saan tayo nga naawis ni BBM hanamot imbangan no nya ti rason na ngem basta impakaammo da nga saan na nga inawat di jay imbitasyon tayo kas agbalin ko mga speaker tayo into na anniversary. Numampay kasta kakabsat agtultuloy tayo nga agyaman ken nagdayaw ken Kristo gapo ti kinaimbag na iti iglesia tayo iti may ka sangagasut ket 20 ket 6 nga tawen iti iglesia tayo dito Central UMC. Naimbag nga bigatay amin kakabsat. Ti epistola tayo tatang nga bigat ket masarakan ti umuna nga libro ti Korento kapitulo 10 ket 3 bersikulo maysa ingana 10 ket 3 ket kastoy ti mabasa. Uray no makasauak kadagiti pagsasao dagiti tao wenno dagiti angheles ngem no awan ti ayat ko awan sirserbi ti panagsarita ken awan dumak iti titiling nga aweng itigan sa wenno naringgor nga uni ti piang-piang. Uray no nalaingak nga mga saba, uray no maawatak amin apalimed, uray no napigsa ti pamatik tapno mayalis ko dagiti bambantay, ngem no awan ayat ko, awan sirserbik.
Uray na ipadawat ko ti aming adda kanyak, ken uray pa ited ko ti bagik tapno mapururan, ngem na awan met ayat kanyak, awan magunggunap. Ti ayat na anos ken naasi, saan ang naimon, wino na pasindayag, wino na tangsit. Saan ang naalas ti kababailan na wino na imot, wino na laka nga agpungtot, awan impempen na ti sakit itinakem. Saan na aparagsaken ti dakes, pagragsakan na kadagiti kinapudno. Ti ayat iturod na amin na banag, mamati ti amin, mangnamnama iti amin, ibuturan na amin. Ti ayat agpaot nga agnanayon, adda dagiti na ipaltiing akas kasaba, ngem saan da nga agpaot, adda sagot ang mangted ti kabailan nga agsao, iti sabali a pagsasao, ngem aggibos, adda panakaamo, ngem agpatingganto. Ta saan pa'y anan-anay ammo tayo, kastamet dagiti na ipaltiing nga kaskasaba, ngem intun dumteng tinan-anay abanag, agpukaw ton ti adda pagkurangan na. Idi ubingak, inubing ti panagsaok, ti panagriknak, ken ti pagpanpanunot ko. Itata na taingan akon, inwaksi kon dagiti kinaubing ko nga ugali. Ti makita tayo ita, kasta na kudrep aladawan iti sarming, ngem makita tayton iti rupan-rupa, adda pagkurangan ti iammo kita, ngem kalpasan na nan anayton akas panakaammo ti Diyos kanyak. Kabayatan na, dagiti talong nga agtalan na ed, pamati, namnama, ayat. Ngem ti pagkangrunaan kadagiti amin, iso ti ayat. Maawis ti tunggal maysa kanya tayo kakabsat, ti panagtakdir tayo, ti panakaibasa, ti Ebanghelyo ni Apo Jesus, manipod iti surat, iti Lucas, ti may kapat nga kapitulo, versikulo 20 ket maysa, aging gana ket 30 ket kastoy ti mabasa tayo. Idi kinunana kadakwada, ita nga aldaw na tungpalen, daytoy apaset ti nasantuan a surat, anang nyagyo anaibasa. Dinayaw dagiti amin at tao, ket nagsiddaw da kadagiti agkakapintas imbalikas na, ket kinunada, saan aya nga isu ti anak ni Jose? Ngem simungbat ni Jesus, awan dua-dua nga ibagayo kanyak daytoy a pagsasao. Doktor agasam ti bagim, kunayo nga tapay aramidem ditoy ilim dagiti nadamag mi nga inararamid mo ijay Capernaum. Inayon ni Jesus, ibagak kada kayo nga awan profeta a mapadayawan iti ili na metlaeng. Dinggen nyo daytoy, pudno nga adu dagiti balo iti Israel iti tiyempo ni Elias. Tallo ket gudwa atawen idi asaan a nagtudo, ket napasamak iti nakaro abisin iti amin adaga. Ngem awan kadakwada iti nakaibaunan ni Elias no diket laing maysa abalo ijay Sarepta, maysa nga ili ijay Sidon. Adumet dagiti agkukutel iti Israel iti tiyempo ni Propeta Eliseo. Ngem awan kadakwada iti naimbagan malaksid ni Naaman at taga Syria. Kastaunay apungtot dagiti tattao ti sinagoga, idi nangnigda daytoy, timmakderda sada ginuyod-guyod ni Jesus nga enruar iti ili, impanda iti tapaw iti turod a nakabangunan iti ili da tapno itapwak da iti deraas, ngeng nagna ni Jesus idi nagbabaitan da ket pimmanaw. Diyos ti mangbendisyon ti tunggal may sa kanya tayo kakabsat ti panakaibasa ken panakaidingeg ti nasantuan asasauna. Amen. Amen. Ti sasaua naragsak sa uwa mamabyan, ti sasaua sa uwa mamabyan. Amen.
Gyaman tayo iti mensahe iti koro, iti impayda kanya tayo iti daytoy nga kanito. Maragsakan na kakabsat nga mangyam amo ti usarin ni Apo nga mangibingay iti sasauna iti nagbabaitan tayo ket naminsan nga nagbalinmatan nga speaker tayo to iti anibersaryo iti Timpuyog Fellowship iti iglesia tayo. Ket iso nagat originally ket naggapupay ijay kwa idi kabanbanwagan na ket nagapu ijay San Antonio Delfin Albano, talaga taga ijay isona, taga Isabela. Ket ti speaker tayo ket of course naglipas kas may sang Doctor of Ministry ijay Asbury Theological Seminary ijay Kentucky, USA. Ket dating former district superintendent ti Zambales District iti West Middle Philippine Annual Conference. Ket nagbalinmet nga manursuro iti ken din iti Wesley Divinity School ken chaplain iti Wesleyan University ken ti Wesley Divinity School kas seminary tayo ijay Cabanatuan, Nueva Ecija. Ket naglipas iso na iti kas may isang mission work ket na ikanmat ti Gundaway nga nagmisyon ijay Korea. So nga medyo ang kalanglangana ket Koreano. Ket nagbalin iso nga mission dati mission work na kas associate pastor for education at Samcheon Methodist Church iji Wonju City, South Korea. Ket iso na ket may isang ordain of course iti United Methodist Church ket iso na ket naordenahan ket iso na ket may isang iti lasud ti 10 ket 8 nga tawen nga kas may isang pastor ken nasursurok pay ket nagbalin nga very passionate iso na iti youth, iti women ken children's ministry. Idi mga alala iso na ti theological schooling na iti Evelyn Seminary ket nagbalin nga student pastor ko iso na iti Turo Drena Mercedes Isabela. Ket da kami ti ugor na no mamoyo ni Pastor John Vern Lungob idi panawen nga digijay. High school kami pa idi. Mga high school kami pa lang idi. Ket da kami digijay agtutubo na idi digijay nga panawen. Kay maragsakan na kamanggiyam amo kanyayo ni Reverend Dr. Christine Carnate Atrero. Naimbag bigat tayo amin, kakabsat. Agkararag tayo. Managayat, ken managparabor a Diyos, amami ken gayemi. Inaramid mo daytoy nga aldaw, inurnong na kami ti daytoy a lugar. Tapnon, katungtungin na kami, tapnon, mariknami ti ayat mo, tapnon, ikan na kami iti namnama, patibkirem, ti pakinakem, ti sumugtonggal maysa, agyaman kami ken ka, agyaman kami iti presensyam, nga aktibo, iti grasyam nga maawat iti sumugtonggal maysa kada kami. Nang isagana kami iti mensahe itataabigat ngem adda iti naisang sangayan nga insaganam a mensahe para iti sumugtonggal maysa. Awaten mi Apo Dios no anyaman iti kayat mo nga ibaga anyaman iti kayat mo mapasamak, iti biyag mi ken pamati mi itaabigat. Daytoy iti dawat mi, itinagan ni Jesus nga apo mi. Amen. Ti kinafamilyar, ket mang pataod iti panangumsi. Familiarity breeds contempt.
Isu lang nga isu. Makauma. Amok day ta tao. Kadwak day ta nga dumakli di ubingak. Amok launay tinagtaudan na day ta tao. Awan mitla nagbalbaliwan nan. Agingga mapukaw tayo, iti interest tayo. Agingga nga awan pagbanbanagan, dagiti aramiden tayo. Agingga nga umadado, dagiti aramid ti panangumsi, panang talikod, wenno panang ilaksid. Ti kinapamilyar ket mang pataod iti panangumsi. 75% wenno 75% ti biag na, wenno 25 atawen ang nagtalinaed ni Jesus iti ili ti Nazaret. May sa abasit na pakumbaba a komunidad ijay Galilea. Ditoy di makkel, ito'y nasurusuruan, dito'y napadasan ni Jesus, ti ayat, ken kinapateg iti maysa a pamilya. Basit ken napakumbaba, iti nangrugyan ti biag ni apo tayo nga Jesus. Bayat ti panawen ni Jesus, tinasaret ket maysa a pagtaingan, dagiti nakurang atalo agasot a Hudyo. So basit a talaga, 300. Nga agbibiyag kadagiti simple abiyag, kas manalon, ken aglaklako ijay Galilea. Barbaryo nga talaga. Kasla kadagiti barbaryo tayo ide. Kaadwan na ket manalon ken manang taraken, ken managpastor kadagiti karnero, kalding, baka, manok, kastamet dagiti asno ken kamelyo. Dinakamat dagiti ebanghelyo da Marcos ken Mateo, ani Jesus ket maysa a karpintero. Maysa nga anak ti karpintero ni apo tayo nga Jesus. Marcos kapitulo 6 bersikulo 3. Saan aya nga isu ti karpintero nga anak ni Maria, ken kabsat da Santiago, Jose, Judas ken Simon? Saan aya nga agnanaed ditoy dagiti kakabsat na babae? Dagitoy ti kinun ko na dagiti nagdengeg ken kuana, gapu iti siddaaw da. Iti kasta inumsida ni Jesus. At dapay sinaludsod iti bersikulo 2. Sa dinno tinangalaan daytoy a tao kadagitoy, kasano ti panakagunod na iti kasta a kinasirib? Kasano ang makaaramid ti milagro? Anya ti masursuro tayo manipod iti ebanghelyo ita abigat. Umuna, ti plano ti Dios ket para kadagiti amin at tao. Bersikulo 22. Dinayaw dagiti amin at tao ket nagsidaaw da kadagiti agkakapintas nga imbalikas na. Kinunada, saan aya nga isu ti anak ni Jose? Ti plano ti Dios ket para kadagiti amin at tao. Pinaneknekan, tinapakumbaba apan nakaiyanak ni Jesus at ti plano ti Dios ket para iti sumugtunggal maysa sa pasap akunada ijabaryome saan laeng apara kadagiti Hudyo. Bersikulo 25 agingga 27. Kinarit ken impalawag ni Jesus kadagiti dumdumngeg a Hudyo, ken kuana babaen kadagiti istorya ken milagro iti daan natulag. Ti parabor wenno ti grasya ni Apo Dios, ket saan laeng a para kadagiti Hudyo, no diket para kadagiti amin at tao.
Saan alimitado, wenno na ikedeng laeng ti asi ken milagro, kadagiti napili laeng at tao, no diket kadagiti amin at tao. Ti kayat ngamin, dagiti taga Nazaret, isuda ti ipangpangruna ni Jesus. Ti kayat dagiti taga Nazaret, isuda ti unaen when i-prioritize ni Jesus kadagiti milagrona. Ti kayat ngamin dagiti taga Nazaret, isuda laeng iti pagaramidan ni Jesus kadagiti milagro. Isu nga kinarit ni Jesus ti sense of entitlement da. Ti panakadakamat na ken ninaaman ken balo ijay serepta kayat na nga sawen dagiti milagro ket exclusive and transcends ethnic and religious boundaries. May kadwa, dagiti na indaklan a banag ket mabalin a mangrugi iti babasit a banag, manipod kadagiti babasit a banag. Ti panakayanak ni Jesus iti may sa akulluong ken iti panagtali ni Edna ijay Nazaret, bayat iti kinaubing na, impakita ati plano ti Diyos ket mabalin amang rugi kadagiti nanumo a lugar wenno babasit a banag. Kinuna ni John R. W. Stott, pride is your greatest enemy. Humility is your greatest friend. Ti kinatangsit nga iso iti maysa nga kabusor ti ayat, wenno iti nangato wenno ti nakatakdakkel a pangayarigan tayo kadagiti katatao tayo wenno iti biag tayo. Kunada ijay Isabela, nangato nga permiti purwana, nagadukangin di ulo na, kunada. Daytoy ti naindaklan akabusor tayo, ti kinatangsit, nangato tay launay iso nga, daytoy iti kabusor tayo. Ngem, humility is your greatest friend. Ti pinakapakumbaba, ti panagpakumbaba, iso iti naindaklan, agayem tayo. Isu iti kaiimbagan, akadwa tayo. Pinasarunwan pa ni C.S. Lewis, pride is the devil's most effective and destructive tool. It was through pride that devil became the devil. Nung natangsit tayo, madadael, ken makadadael tayo. No kayat tayo ti agbalin nga demonyo, ket makapademonyo kano, no natangsit tayo. Napnuan ti kinatangsit ti lubong, ididumteng ni Apo tayo nga Jesus. Anya ti inaramat ni Apo tayo nga Jesus, tapnon maisalakan na iti lubong nga napnuan iti kinatangsit. Anya ti pamalakad wenno balakad dagiti proverbio kada tayo, kapitulo 11 bersikulo 2. Dandanin ti nakaibabain dagiti natangsit, nasaysayaat ti agpakumbaba. Saan nga kayat ni Apo tayo nga Jesus nga makikadua kadagiti natatangsit? Iso nga idi may dito'y lubong, napnuan ti kinatangsit daytoy nga lubong. Anya ti inaramat ni Apo tayo nga Jesus. Saan na nga inaramat iti bilig na, wenno iti panakabalin na, ti inaramat na nagpakumbaba ni Apo tayo nga Jesus. Ket isu iti nangisalakan kada tayo. No kayat tayo nga maisalakan daytoy lubong, no kayat tayo nga maisalakan daytoy iglesia tayo, agpakumbaba tayo. Ibabain wenno nakababain dagiti natangsit, ngem itanok ni Apo Dios dagiti agpakumbaba. Uray basit tinagapuan tayo,
nabaknang ti grasya ken parabor ni Apo Dios. No addaman dagiti banag nga mabalin tayo nga iparayag. Isu dagiti aramid ken parabor ni Apo Dios. Iparayag tayo ti ayat ti Dios. Iparayag tayo dagiti milagro ni Apo Dios. Iparayag tayo dagiti parabor ni Apo Dios. Iparayag tayo dagiti aramiden ni Apo Dios nga kinaimbag. Iti biyag tayo ken iti iglesia tayo. Madaydayaw ti Apo. Maikatlo ken maudi. Ti kinapakumbaba ket maysa aman nakabalin a proteksyon wenno kalasag. Bersikulo 28 agingga 30. Kastaunay ti pungtot dagiti tattao. Ijay simbaan, ijay sinagoga. Idi mangegda dagiti insursuro ken mensahe ni Jesus. Amok tirik na dayto ita na minsan agsersermonak ti may isang simbang gabi sa Ajay. Anda magustuhan dyan sermon ko, adati nag-walk out nga duwa nga membro. Best friend ko iso datata, nagbaybay iso nga best friend. Agsersermon ni Apo tayo nga Jesus, di sinagoga, permimot ti pungtot dan. Kinagura damutan ni Apo tayo nga Jesusen. People often reject what doesn't fit their preconceived notions, opinions, or beliefs. Idi nakapungtod da, agsersermon ni Jesus, timmakder da, ijay sinagoga. Saan da lang at timmakder? Tinaramid da kay ni Apo tayong Jesus, ginuyod-guyod da ni Apo tayong Jesus. Ginuyod da nga inruwar, manipod ijay sinagoga. Saan dapay nga nakontento? Kaya't dapay nga itapwak ni Jesus, ijay deraas. Kaya't da nga patayin. Makagura da iti kinapudno, kadagiti sasaunan, idi imbagada nga isuna ket maysa a profeta. Ngem anya itinaramid ni Apo tayong Jesus. Bersikulo 30. Ngem nagna ni Jesus iti nagbabaitanda ket pimanaw. Napigsa ti pakinakem ken makapatured ti kinapakumbaba. Adda iti naan-anay apan nakabalin iti maysa a tao nga nalaing nga agpakumbaba. Saan anadangran ni Jesus? Isu iti nang salaknib ken kuana, iti panagpakumbabana. Uray pay makapungtot, uray pay makagura, uray pay i-reject na tayo dagiti tattao. Ngem ti proteksyon ti panagpakumbaba, isu ti mangisalakan kada tayo. Saan anakiapa ni Jesus? Saan na nga impalawag no asinno isuna wenno itipod no akatatao na. Nagna iti nagbabaitanda. This is a symbolic representation of his ability to overcome opposition and continue his ministry despite rejection. This shows that he is not controlled by the crowd's reaction. No awanen tigaway tayo. No permin ti pungtot dagiti tattao kada tayo. No maibusen dagiti kabailan tayo. No iti panagserbi tayo ket gurain da tayo dagiti pamilya tayo, wenno gagayem tayo, wenno pada tayo a tao. Ti kinapakumbaba, isut na bileg akalasad, akamang tayo, ket surwan ken kadwaen na tayo amagna, iti nagbabaitan, dagiti mangumumsi, kada tayo. Kadagitoy akabatasan, makita tayo, ti pannakabalin, ken otoridad ni Jesus. Dagiti Salmo 18:27 kinunana,
Isalakan mo dagiti napakumbaba, ngem dagiti natangsit, ipababam, ida. Itilaksid, ti pan nakailaksid. Intultuloy ni Jesus, ti ministeryo na. Saan na nga impalubos, adagiti panubok, ken panangumsi ken kuana, ti mismo nga lugar ang naggapuan na, wenno di makilan na, ket isot manglaped, ti misyon na. Ay ayatek launay akakabsat ken kakabagis. Mabannog tayo. Maupay tayo. Masaktan tayo. Irurumenda tayo. Laksiden da tayo. Ngem, suruten tayo ni Jesus. He carried on and move on. He carried on and move on. He carried on and move on. Saan ang nakiapa? Saan ang nagpalawag maipapanti resume when no CV na? Agsipod ta nalawag ken ni Jesus. Ti mission na. Nalawag kanya tayo amin. No apay nga datayo dito'y Central UMC. No apay nga taga-Timpuyog Fellowship tayo. Nalawag di jay. Diggen tayo ti kuna ni Propeta Isaias 53, versikulo 3, aging ga 5. Inuy-uyaw ken saan mi nga inawat. Inibturan na tirigat ken panagsagaba. Awan kimita ken kuana. Di mi inkaskaso akaslaawan serserbina. Ngem sinagaba na dagiti sagabaen kumat. Sagabaen tayo kuma. Tirigat adat tayo kuma tinanglakam imbaklay na. Impagarup tayo at tirigat naglabasan na may sa adusa nga impatay ti Diyos ken kuana. Ngem nasugat gapo kadagiti basbasol tayo. Nasaplit gapo kadagiti dakes nga aramid tayo. Nawaywayaan tayo iti dusa asinagaba na naagasan tayo gapo iti pannakasaplit na. Daytoy ti summary ti ayat ti Diyos. Na dumaduma dagiti klase ken forma ti panangumsi ni Jesus ken tinasantuan asurat ita a panawen. Ipamaysatay kuma wenno ag-focus tayo iti misyon tayo. Saan nga kadagiti issues ti panangumsi ken pannakalaksid kada tayo. Kayat ko nga siraan daytoy mensahe ita abigat, mabalin nga dinggen tayo o babaen iti istorya ni Dr. J. Gregory Mantel. Maipapan iti maysa a pastor nga kada Domingo ireg-reject da sermon na. Nga kada Domingo dagiti dadto mga miyembro ag-walk out da no ag sermon isuna. Kimaro pay dagiti napaspasamak nag-resign amin nga miyembro ti choir. Nag-resign Nag-resign amin dagiti miyembro ti koro. In-reject da di pastor, nag-resign pa dagiti miyembro. Ngem ni pastor, nalawag kanya na ti misyon na. Uray pa i-reject da di sermon na, uray pa nag-resign amin nga miyembro ti koro, nagtultuloy lata, adamot miyembro pa yung agkan-kanta kunana. Nagtultuloy ti kastoy kasasaad na kada Domingo ni pastor. May isang aldaw, napanji parke, nagtugaw iti may isang bangko, permitiliddaang na. Bayat pa nagtugaw na, nakakita iti dyaryo, napigis a dyaryo, maipalpalais, pinidot na, at danabasa na, kastoy iti nakasurat yan ti dyaryo. No man is ever fully accepted until he has, first of all, been utterly rejected. Awan ti tao apulos an-anay ang maawat,
Agingga nga isu, umuna iti amin, na ananay, anailaksid. Naliwliwaan ni pastor, timagker ti pakinakem na amiris na, nailaksidak gapu ken Kristo. Binigbig na daytoy a kinapudno, ket amoy kakabsat no anya tinapasamak ken kuana. Daytoyen itinangrugyan tinabunga a ministeryo ni pastor. No man is ever fully accepted, or no woman is ever fully accepted until he or she has first of all been utterly rejected. Kinuna ni Apostol San Pablo, ti ayat itured na amin na banag, mamati iti amin na banag, mangnamnama iti amin na banag, ibturan na amin abanag. Itinagan ti Ama, ti Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Agyamang kami unay, DS Christine, itinabunga nga minsay ti biag ti daytoy nga agsapa. Tatati panawen ti panagyaman ti panangidaton. Ti Diyos amuna ti tunggalnagan, amuna ti aramid tayo, agparang ti Diyos tunggal aramid tayo iti hustisya, panagkaykay sakin ayat. Awitin tayo daytoy nga espiritu ti panangted tayo, dawaten tayo ti Diyos, babaen ka di kisagsagot, apagkapulo ken panagyaman iti Diyos. Idaton tayo amin ti agkapulo tayo, karkari kendat daton ti panagyaman ti altar, maawis mat amin nga kakabsat nga mga ramat ti online iti Central United Methodist Church nga may parang screen tayo. Sagot nga yegmi, nagtaud ako kwamin, talek mo kada kami, dakam ti agaywan. Amin asagot mo, I want me apod no, ket no pagya sumi. Amen. Bigbigin mi o Apo iti kinaparabor mo kadagiti bibiyag mi. Ket idaton mi kas panangidaton mi met kadagiti bibiyag mi ken ka. Mausar dagitoy nga daton kadagiti amin nga aramid mo ti iglesia mi ti misyon paaramid ken daduma pay ket isublim ti nanay bendisyon kadagiti anak mo met
tapno tultuloy damit a bendisyon ti sabsabali. Itinagan ni Jesus. Amen. Tultuloy tayo nga tumakdir kakabsat para iti naindakla na panagyaman. Ti Apo adda kuma kada kayo, Kastamet ken ka. itagayo dagiti puspusoyo, Tagni ida ti Apo. agyaman tayo iti Apo a Diyos tayo. Rumbeng agyaman ken agkaydayaw tayo. Isut maitutop na imbag ken maiparbeng iti kanayon ken sa dinuman nga agyaman ken ka. Ama aman nakabalin na marswa ti langit ken daga. Inaramid na kami nga kaasasping mo ket inpuyot mo kadakam ti anges ti biag. Oray pay idi tinalikodan da ka, iti ayat mo nagtalinayed nga awan baliw na. Winawayawanan na nakam, ti pannakatagabo iti basol, inaramid mo iti tulag asikalaing ti Diyos mi, ket nakisasao ka kada kami babaen kadagiti profetam, ngarod dakam amin at taom, dito'y lubong ken isuamin abuy-buyot, anay langitan, dayawen mi itinagan mo, ket agtitimpuyog kami amang ikan kanta. Santo, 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 Diyos manalig, langit ken anak, gloria sa jay kamadwan, nagrasat iyo may gamit ken abo, o sana Apo, nasantuan ka ken bendito ni Jesucristo nga anak mo, ken kuana imparukpok mo ti Espiritu, tapno ikasabana tinaimbag adamag, kadagiti na panglaw, mangiwarnak iti pannakawayawaya dagiti balod, ken mangisubli iti panagkita dagiti bolsek, mangwayawaya kadagiti mayrurumen, ken mangibunannag iti tiyempo nga insalakan mo dagiti tattaom. Inagasan na dagiti masakit, pinakan na dagiti mabisinan, nakipangan kadagiti managbasol, babaen ti panagtutuok na, ipapatay na ken panagungar na, impas ngay mo ti iglesyam. Inyadayo na kam ti pannakatagabo iti basol, ken patay, ket nangaramid ka iti baro atulag babaen iti danum ken ti Espiritu. Idi muli ni Jesus, idi muli ni Apo Jesus sa dilangit, inkarina nga agtaeng kada kami, akan kanayon babaen ti bileg ti sasaom ken Espiritum. Iti daydi arabi nga impay na, iti biag na, para kada kami, nangala ti tinapay. Nagyaman, pinisipisi na, ket inted na, kadagiti adalan na, ket kinonana, alain nyo, kaninyo, daytoy tibagik amay paay kada kayo, aramidin nyo daytoy, kas pakalaglagipan nyo kanyak. Idi kalpasan natin panangrabii, nangalan ni Jesus iti kopa, nagyaman ken ka, ket inted na kadagiti adalan na, ket kinunana, uminom kayo iti daytoy, dakay amin, daytoy iti darak abaru atulag anay parukpok, kada kayo ken kadagiti adu apan nakapakawan, kadagiti basbasulyo, aramidin nyo daytoy amasansan, akas pakalaglagipan nyo kanyak. Ngarod kas pakalaglagipan kadagiti inaramid ni Jesus, Jesucristo, idaton mi dagiti bagbagimi as ibibiyag adaton, amakikaysa ken Kristo kadakam, kas ipakpakaam mo iti misteryo iti pamati, ni Kristo naman, ni Kristo nabuhay, umay umanen. Iparukpok mo ti Espiritu Santom kadakam, anatipon-tipon iti daytoy, ken dagitoy asagot ti tinapay ken arak.
aramidem ida kadakam, abagi ken dara ni Kristo. Tapno agbalin kami abagi ni Kristo iti lubong asinubot ti darana. Babayen ti Spiritum pagmaymaysaen na kami ken Kristo, iti maysa ken maysa, ken ti ministeryo ti lubong, agingga nga umay ni Kristo, iti maudi a panagbalegi, ket makipagrambak kami ken kuana, iti nailangitan a padaya. Gapo iti anak mo ani Hesu Kristo, iti Espiritu Santo, iti nasantuan nga iglesyam, kukwam amin adayaw, ken gloria man nakabalin nga Ama, ita ken ti agnanayon. Amen. Amen. Adda ti maymaysa at tinapay, datayon no pay ado, ket paset ti maymaysa abagi gapo iti aglakam tayo a maymaysa at tinapay. Ti tinapay, pisyen tayo, iso iti pakairamanan tayo, iti bagi ni Kristo. Ti kopa, pagyamanan tayo, ket ti panlakipaset tayo, iti daran ni Jesus. Amen. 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 Maawis tayo, amin, kakabsat. Tugaw tayo, ket punwen tayo, dagiti pagparintumingan, ket si papakumbaba tayo nga umay, ket silulukat, ti lamisaan ni Apo, tapno aglakam, tinasantuan a sakramento na. Sige kakabsat, maawis kayo, punwen tayo nga dagos, dagiti pagparintumingan, tapno kasta ket sang kamaysa tayo, nga idaton dagiti bagbagi tayo, biag tayo ken Kristo, tintay panaglakam, iti daytoy nga kanito. Kas kinuna tinasantuan sao ni Apo Jesus, kadagiti Korinto, no uminom tayo iti kopa, iti bendisyon, nagyamanan tayo iti Diyos, di tayo kadi mayraman iti dara ni Kristo, ket itinapay apisyen tayo, di tayo kadi mayraman iti bagi ni Kristo. Kakabsat ken Kristo, maawis tayo iti daytoy nga kanito, nga tinasantuan a komunyon tintay panaglakam, ket saan laing a may papan nga daytoy ket taraon kadagiti bagi tayo. Ngem mangisimbolo, mangipalagep titunggal may sa kanya tayo nga tibagi ken dara ni Jesus. Ket isu ti sakripisyo tapno dagiti basbasol titunggal may sa kanya tayo ket mapakawan. Kaya't na sawen imbes nga tayo iti madusa, ngem pinili na kitdi nga idaton ti anak na nga bugbugtong ani Jesus, tapno isakripisyo na ijay krus, tapno titunggal may sa kanya tayo ket mapakawan. Ket babaen tinapasamak ken Jesus ijay krus,
dagiti basbasol tayo, nawayawayaan tayo, ket napakawan tayo, kadagiti nagkurangan tayo kenkwana. Ket dayta ti parabor nga impaay ni Jesus tunggal may sa kanya tayo. Ket intay panaglakam, tumakder tayo, ket agtultuloy nga ti ayat na kapya na ken bendisyon na ti ipaay na kada tayo. Amen. Amen. Tuloy nga awisin na tayo ti Apo. Ang mesa ay nakahanda na para sa inyo at sa ating lahat dahil ito ay tulong ng kanyang piyaya, ang kanyang pag-ibig na ibinigay sa atin. Ang mensahe na narinig natin ay mensahe ng isang dakilang pagpapakumbaba. The message that we heard is a message of humility. Amoyo kakapsat, tilubong numaminsan ket saan nga perpekto ti panagkita na kada tayo. Ado dagiti uyaw, ado dagiti banag nga makadingeg tayo kadagiti sasao nga saan nga nasaya at kada tayo. Uyawen da tayo numaminsan. Nadadagsen dagiti sasao nga ipangpangeg da kada tayo. Ngem pinalagipan tayo ti mensahe nga nangig tayo ita nga bigat. Anyaman dagiti mangig tayo iti daytoy lubong. Saan nga daytoy ti basihan ti kinamanagayat ni Apo. Lalo nga ay ayaten ni Apo dagiti tao nga mapagpakumbaba. Gaputan ni Kristo ket nagpakumbaba para may pakita ti kinadakkel ti kinamanagayat na kada tayo. Kainin tayo, inumin tayo, dagiti nga adda, kadagiti imima tayo. Tumakder tayo, katagsubli tayo, kadagiti tugtugaw tayo, nga daan ti kapya, ken adaan ti kinamanagayat ti Apo. Amen. Mga kapatid, ang sakramento ng banal na komunyon ay isang paraan upang ang biyaya ng Diyos ay sumagana sa inyong buhay. Ang biyaya ng Diyos na nagkaloob ng kanyang buhay sa ibabaw ng krus. Kaya ang mga elementong yan ng tinapay at ng saro ay nagpapaalaala sa atin ng dakilang pag-ibig ng Diyos. At dahil sa pag-ibig na yan, tayo ay naging karapat-dapat. Sa atin pong pakikisama sa isa't isa, sa diwa ng pag-ibig, atin pong pinatitingkad sa ating buhay na ang kamatayan ni Jesus sa krus ay tagumpay dahil ito ay sumasagana sa inyo. Kainin ninyo ang tinapay, inumin ninyo ang saro, simbolo ng pag-ibig ni Jesus sa bawat isa sa atin. Humayo kayo, taglayin ninyo ang kapayapaan ng ating Panginoon sa inyong puso. Amen. Patuloy po ang paanyaya ng Panginoon sa ating lahat sa Kanya pong dulang. Paano rin sa isang bahagi sa Bagong Tipan na sinasabi kung pinapahayag po natin ating mga pagkakasala, siya ay matapat at matuwid na tayo patatawarin sa ating mga kasalanan. Alam din po natin na sa ating pong paglapit sa Panginoon ay marami tayong mga pangangailangan at isa po doon yung tayo ay patawarin sa ating mga pagkukulang. At wala naman pong exempted sa katotohanan yon na tayo po ay nagkakasala.
Kung kaya isang paraan din ng ating pagpapahayag ng ating kasalanan, pag-amin natin sa ating mga pagkukulang, ay pagtanggap po natin sa mga elemento ng kanya pong sakramento. At yun nga po ay kinakatawan ng katas ng ubas at ng tinapay na sumisimbolo sa kanyang pagmamahal para po sa ating lahat. Kung kaya ang kanyang malugon na paanyaya sa atin, ating ipahayag ang ating mga pagkakasala at tayo'y buong puso niyang patatawarin. At kung hindi naman natin papahayag ang ating mga kasalanan o hindi natin inaamin na tayo nagkakasala, ginagawa nating sinungaling ang Diyos sapagkat alam natin ang Diyos ay katotohanan. Kung kaya sa pagkakataong ito, taglay ang isang pusong nagpapasalamat, tanggapin po natin ang mga simbolo ng kanyang mayamang pag-ibig sa atin at matapos po nating tanggapin, tayo po'y tumayo, panatag natin ang ating mga kalooban sapagkat tayo ay kanyang pinatawad at patuloy niya ginagawad ang kanyang mayamang pagmamahal sa atin. Sa mayamang pagpapala ng Ama, ng Anak at ng Espiritu, damhin natin ang kanyang pagpapala at presensya ngayon at magpakailan-kailan pa man. Amen at amen. Kung meron pang hindi nakabahagi ng banal na hapunan, inaanyayahan tayo ng ating Panginoon Diyos. Kakabsat ken Kristo, da kayo ti templo ni Apo. Gaputa da kayo ti templo ni Apo, makita kada kayo. Ti kinamanagayat, di Apo, tapno agbalin kayo met. Nga agayat kadagiti tattao. Dayay narinig, dayay nangig tayo nga sasao ni Apo. May isa lamang o isa lamang ang nais ipahiwatig sa atin ng ating Panginoon Diyos. Be humble enough to serve the Lord, and you will be the greatest things happen in the ministry of our Lord Jesus Christ. Be with the temple, be with the body, be with Him, because the Lord loves you so much. Adda kada kayo, tibagi kendara ni Apo. Kainin natin, inumin natin, and may the blessing of the Lord be upon you today and to the coming days ahead of you. In Jesus' name, amen. Kidawik man ti panagtakdir tayo amin kakabsat para iti kararag tayo. Agnanayon a Diyos impaimi ti panagyaman ken ka gapu iti daytoy a nasantuan a misteryo ti panangidaton mo iti bagim para kada kami. Papigsain na kami a mapan ti lubong babaen ti bilig ti espiritum tapno maidaton mi met ti bagimi kadagiti sabsabali. Itinagan ni Kristo Jesus nga apo mi. Amen. Amen. Kararag tayo. Amami nga da sa dilangit, agyamang kami iti daytoy nga kanito.
Kas maysa nga gimong dagiti Ilocano, ipaimiti kangatuan a panagyaman ken panagdayaw ken ka. Gapu ka dagiti inaramid mo, kadagiti bibiyag mi, tinaglabas alawas. Agyaman kami ti mensahe nga nangigami. Agbalin ko nga inspirasyon ken karit ti tunggal maysa kanyami. Tam nagtultuloy kami nga makasurot ti pagayatam. Agyaman kami ti biyag ti anak mo. Pastor Atrero, agyaman kami, ket agtultuloy mo kadi nga bendisyonan ti ministeryo, ti biyag na, ti pamilya na, ken dumapay nga pangusaram kanya na o Apo ni Pastor Christine. Si kakadi ti makikada kadagiti amin nga plano na kastamet kadagiti panagserbi na kengka. Agyaman kami iti mensahe nga nangigami. Ket agyaman kami kadagiti anak mo nga nakangngeg manipod ti online ken ti uneg ti iglesia mo Apo nga ayam mi. Wen Apo idawdawat mi kadi nga sikati mang bendasyon kadagiti adda ti sagsagubanit na. Dagiti masaksakit Apo. Pay mo kadi ti panangagas mo tapno kasta maramat pay dagiti bibiyag mi ti panagserbi ken ka babaen kadagiti pamilya. Ken kastamet iti gimong nga nangipaayam ka titunggal maysa kanyami. Wen Apo kamatalek memet dagiti bibiyag mi manen titunggal maysa kanyami iti daytoy nga sumaruno nga lawas. Ikanakam kaditi sireb ken laeng tapno saan kami nga agkurang ken agkamali. Kadagiti amin nga aramid mi o Apo. Manipod kadagiti trabaho, dagiti aramid kadagiti pagtaingan, panagadal, panagsapsapol kadagiti trabaho, negosyo dagiti anak mo. Bendisyonam kadi iparukpok mo tinanay nga bendisyon kadakwada. Ket sapay la kumapo, tapno kasta ket agtultuloy damit a bendisyon kadagiti sabsabali. Saan laing kadagiti pagtaingan da, kadagiti komunidad nga nangayabam kanya da ken nangruna ti panagserbi da ken kababaen ti iglesia mi dito yung Central UMC. Wen Apo makipagrek na kami met ket agtultuloy nga ti talnam ken kastamet iti pamilya Dumpit family ti ipapanaw ni Ati Jo Dumpit nga nakaymansayag tata iti San Fernando, La Union. Karkararag mi kadiyo Apo nga sikat ti makikaadda mangibabaet kadagiti pamilyada iti panawen ti liday ti ipapanaw ti ingingutin da nga ina. Sangsang kamaysa kami kadi ket kidawen mamanen ti sirib ti agtultuloy nga panakikaadam ti sumaruno manen nga lawas kadagiti bibiyag mi. Tapno saan kami nga agkurang ket sikat ti may tanok kadagiti bibiyag mi o Apo. Mamensan kadi manen pakawanen na kami kadagiti nagkurkura nga mi ken ka. Dagiti nagbasulam mi kas pamakawam mi met kadagiti nagbasol kada kami. Dagitoy ti dawat mi tinagan ni Jesus. Amen. Amen. Amin Jesus idatun ko ta salakan ited mo para burnat ka kaadu gloria gloria jay ngatu diawatem Jesus awatem amin. Ken anakuma ken Espiritu liwliwa dayawen na ipangruna ti langit ken ti daga. Amen. Kakabsat ko ken Kristo tigimong tayo ket nalpasen ngem ti panagserbi tayo ket mangrugi. Ket intay papanaw iti templo na tagtultuloy nga kapyatal na
ken parabor, ti ipay natin tunggal may sa kadatayo, itinagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Amen.